Jadi, jiwa muda. Bujur, selamat hari Minggu man banta kerina. Bujur sekalian man Tuhan, i bas biasa perbuatena, banci kita pulung i bas rumah pertoton alu mejuah-juahen. I jenda sekalian kita ngeranaken hari ulang tahun lansia ke-9 tahun. I jenda kami anak Permata ngatakenca selamat ulang tahun man bandu orang tua kami lansia, sehat panjang umur man kerina, janah idah kami kam nterem jenda tetaplah kam nterem pulung, gelah banci jadi teladan ras pedoman man kami anak-anak Permata. Enda me sekalian Permata, bujur. Ya, bas kami pe Moria Gunggung nari, makana idalanken kami man bandu kerina kam lansia kami. Selamat ulang tahun ning kami, panjang tetap umurndu, malem atendu i bas kinijuahndu pe. Maka kam sebagai contoh man kami kerina anak-anakndu. Kami pe bage ngenca ngasup ngerana, bujur ras sehat-sehat kam kerina. Bujur. Ya, bujur i bas kesempatan enda, kami bas Gunggung Gereja, kami mejuah-juah man banta kerina. Mejuah. Bujur sikataken man Dibata, i bas kesempatan si berekenna, pulung kita i tengah-tengah gereja enda, guna bahan hari ulang tahun kategori si muda. I bas muda, kategori si muda, ka 9 tahun ini kan umurku. Me kam si muda, sekaligus kategori si tua naka. Me KKR. KKR 174 tahun. Pak, enggo dah susah, enggo dah dengar KKR saya. Kita anak dengar. Berarti kelas dua. Kelas dua SD kan. Jadi kan umur saya juga kategori itu sebagai. Jadi, sendah si rayaken ulang tahun Saitun sebagai PA KKR. Si kebetulanna ulang tahun Saitun enda, adi rikut kalender gerejata, si labo enda i bas wari Minggu si melewat. Jadi, tuhuna. Tapi kita kan i bas dahin pelayanan i bas runggunta enda, i bas Minggu si melewat, e me musyawarah si di jemaat. E maka si laboken i bas wari si sendah. Jadi, mindo maaf kami bandu kerina pengurus Saitun, bage pe koordinator Saitun, rikut ras kam kerina orang tua kami Saitun, i bas waktu si enggo sitik enda iukur kami. Jadi, pengharapan kami, karena semangat kam melayani, khususnya man kam pengurus Saitun, rikut koordinator, mungkin koordinator enda, enda me kari mungkin terakhir kari ya, ras kita merayaken ulang tahun Saitun sebagai koordinator i bas periode enda. Nah, sebab enda me kepilihen kami kari, adi terpilih denga kari pertua enda, jadi seraya i bas periode berikutna, tapi la ngabo kemungkinan ia denga kari koordinator Saitun e. Tapi terpilih, kemungkinan besar ia denga ka. Tergantung kuga pagi pe runggun si baru guna turun seksi-seksina kerina bage ia. Jadi, bage i bas enda, sehat kerina orang tua kami Saitun, dan mulai usul-usulndu i bas musyawarah si di jemaat, guna icakapken i bas sidang runggun. Enda kari icakapken kami i bas sidang runggun enda, bera-bera kari, dan kari kesimpulan si mehuli, terlebih guna peningkatan pelayanan di tengah-tengah sektor runggun enda. Jadi bage, sekali pe, bandu guru KKR, titip salam kari man anak-anakta KKR i bas runggun gereja, bage pe kerina perpulungenta, i bas HUT 134 tahun, anakta KKR, lagi kari kami hadir, enda cakap kami, serbu kari salam selamat ulang tahun kami kerina. Jadi ya, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ulang tahun, sitik kuakap arah kam si mewakili enda, ngerana deh. Bujur sikataken man Tuhan. Teken Saudi Arab, muka seh ulang tahun Saitun. Si pemena kataken kami bujur man bandu runggun gereja BPMR, bage pe kataken kami bujur man bandu Moria Runggun, ras kataken kami bujur man bandu anak-anak kami Permata. I bas kam nginget kerna Saitun. Jadi, meriah ukur kami i bas kam nginget ulang tahun Saitun si pesiwah tahunken. Jadi, di sini sebenarnya si meriah kai 134 tahun, umur Saitun 9 tahun, e maka nina runggun nguda denga Saitun enda isahken bage nina. Nguda. Jadi, adi ini umur perpulungen di gereja enda, ini keterbalikan. Ma bage? Tua-tua jadi danak-danak, danak-danak jadi tua-tua, bage kepe. Maka bage gambarenta sendah Saitun Nanggelawang. Jadi, kami sebagai pengurus Saitun, tahun 2015 enggo ka keri periodisasi kami. 225, ya, oke. Maka enggo ka keri. Jadi pagi tentu aturken ka pemilihan pengurus Saitun. Maka kepeken i bas ulang tahun e dahndu. Adi aku kurenung-renungken bagenda, mehuli pe perbahan kalak, deh iluhku. Em kepe ciri khas Saitun teku. Mehuli perbahan kalak, deh iluh, uga kap bage. Ngataken enggo kepe metua. Maka bas kai pe dahndu, i tengah-tengah kegeluhen enda, adi bang kalak mehuli man Saitun, mereng nge atena. Sangkai enda kepeken nggambarken model pasana, kepe. Adi gia la ita beluh nentuken kegeluhen enda. Model pasana. E maka ertoto kita, labo ita ngelebei sura-sura ras kuasa Dibata. Tapi bage situhuna perasaan ras pusuh. E maka ndai rio. Mereng nge ate. Adi perlakuan la payo, lebih ergogona ate. Bage ia geluh enda bas Saitun. Engkai, gejapna bana, oh, lako pe kami berhasil nuriken kebenaran kata Dibata. Lako pe kami berhasil ngepkep keluarga. Bage bas pusuh Saitun e kerina adi kekenca si terjadi. Maksud kami ningetken si enda man banta kerina gelah man bandu generasi di gereja. Pelajari man nderana. Pelajari. Oh, adi Saitun enda kepe bage ka kepe ia tehu. Adi Moria bage ka, Permata bage ka. Lit kepe enda masa-masana kerina. Jadi bage kesan bas kami Saitun, maka i bas perbahanenndu si mehuli, turah ukur mereng nge bas kami. Sebab kami jine, erkiteken enggo bagi danak-danak, labo inget kami kerna ulang tahun kami pe. Lanai inget kami. Bicara sungkunndu pagi rumah Saitunndu, 3 tahun umurndu nindu, lanai kueteh nina. Gua angkat duit. Lanai angkana kai pe lebo bilang. Terlebih kata nande Rina, papak usur kudari, kuidah, papak. Mbue ngerana, tapi papak. Jadi em ngasup kam maluken kerina. Kukataken ketua nande Rina bane kami sintua, lang melala nge Saitun enda kuidah bage. Kupepayu-pepayu, kaka-kaka nande Sion kuidah, maka teka kujah-kujah dia bage. Lanai ku jelas kan. Mbera-mbera ula bagi-bagi bibi ia me sahung, doruskenna la rumput bana ku teruh jah. Emang jaga kita Saitun enda. Ula kari si doruskenna la rumput jah ku teruh bana, medali ada, doruskenna. Emang jaga-jaga lah bana. Maingan du binegri. Jujungna sada bungkusen uis, ja rumahku nina. Eh, uga kata bage, mekuah situhuna ate. Nai la ia bage, gundari enggo bage. Jujungna bungkus dalan atas aku ja rumahna, taruhken aku ku rumahku nina. Eh, ini dia mesabut. Eh, kita tah si kuteragapa bagi kerina man Dibata malah siapa? Erpengendes kita man Tuhan Zaitun, gelah Dibata naruhken kita kerina. Ya, gia radu ras kolih-kolih ndai bagi sitik-sitik, Tuhan tetap temanta. Ma bage? Ya, bage me kami i bas kesempatan enda, siajuklah Zaitun kerina i bas rumahta, gelah ras kami sepuluh, e nari nge tambah si mesitikna man kami kerina. Arah pe Zaitun enda. Langa ditambar generi, tambar medis nindu memola ne mempan. Ya, sambu kebal. Ya, maka tambar kami kata Dibata, ajuklah kami Zaitun si i bas rumahta, gelah ras kami pulung i bas PA. Bujur ras mejuah-juah, bagenda kami. Lit kami piga enda bendahara kami la kuda reh, ban reh denga pesta anakna, ma bage? Jadi kami enda pengurus inti, lit kami dua jenda, ras koordinator kami. Maka cakap ku enda cakap mantap banget kami kuakap, ma bage MC? Ya, akhirnya terang bisa deh, kap koordinator, sekretaris. Ya, bujur i bas kesan pesan bagelah kira-kira ya, i bas ulang tahun enda. Jadi, sekali kita paksana potong kue dan bagi kue. Atas tengah. Potong kue.